jewe Mm. unyita yuko ndi umu FNL ndi paripe hutu FNL siko yuko ndayirimwo kuva mfise imyaka 15 siko none urazi ko MSD iri unyita umviriza jewe unyita umunywaro mogi nkuko jewe twoba twarabisangiye jewe wigeze umbona ndiko ndanyura umugi none wewe wigeze wewe madame Beatrice wewe wigeze no none jewe wigeze wewe umbona wewe wigeze umbona ndiko ndanyura ubu umugi haje rero gutukana personnel abantu bari none wewe no madame wagize gute Beatrice kugira mwe abantu muricara mukaguma musubiramwo haje rero ububeshi ibintu twahinduye objectif mukamuguma Beatrice oya mubisubiramo bakubwiye zana ko ntaco wamwise ko ari umunywaro mu gucivuga ngo no gutukana oya madame Beatrice jewe ndabumva muriko muravuga ngo none je navuze iki hariho amahera naronse umviriza ngo hariho amahera naronse ngo ndayarya ngo yo gukoresha ngo imipira muri 2015 ngo y'abamanifesta nk'uko abamanifesta muri 2015 ikintu no wewe uri kumwe n'abo bantu donc wowe ikintu cyose wumvise kuri rega aba nibo wicarana n'abantu baba bariko barabesha umwanya wose Beatrice yavuze ngo nyirombo nawe ugaca uvyemera mwebwe sinduhije sinduhije wenyene yivugiye yuko wenyene mu majambo yiwe yavuze ati nta muntu n'umwe azi yagwanije Sende David nkawe siko wewe nawe tubarire oya si madame Beatrice témoignage yanyu riko kuri YouTube siko kandi mwana muramaze no kuvuga muri space ngene byagenze kuvuga ukuri kwanyu yeho twarabyumvise mugabo twese kuva kuwa mbere umviriza n'uwundi aza no kuri kuva kuwa mbere icyo twumva kuva kuwa mbere gushika kuwa Mungu naziri ku nama na singoja na kosi na sejo myiza n'abatimba siko muba muriko muragwanya uwo wese akeneye gukuraho Sende David mutubarire rero ki igituma tubikora ni kugira ukuri kuboneke no zana ama enregistrement nta muntu twabujije ngo Sende David zana ama enregistrement je pense que wabyumvise uko ushaka kubyumva wewe mugabo nta muri ngaha muri space shirako le pouce en l'air canke le pouce en bas mutubarire ku kibazo cy'uko aba bantu ziri ku nama zizinda umujako situse nyamwiza madame Beatrice Timba n'abandi bariko bagwanya Sende David mutubari bariko bagwanya Sende David baba genocide turabagwanya ko dushoboye muyigwanya ryari ko mugwanya Pacifique mugwanya Magi mugwanya Sinduhije muvuga ko abamanifesta muvuga ko ari abantu bahenzwe none bahenzwe bakabanigagura basanga muri jewe nakubariye madame Beatrice nije nahamagaye ndi kumwe na Keti ndi kumwe na n'abandi badamu nitwe twateguye rya manifestation y'abadamu muri 2015 barayibonye donc jewe ubu uri kuvuga ko je nariko ndabesha abagore njyewe ndavyumva vraiment ko wewe uri convaincu y'icyo uri kurakora ntuzi ko abari akote kumbure bamaze kuja nibura batari nahajya uri ntuzi icyo bari kubarakora Pacifique nini nahazwe ariko ari umviriza ari yaranja kugira ngo uwo wese anyurujwe uwo wese yishwe isitware yiwe imenyekane ico ni cambe ashobore kumutabariza kandi abibike kugira ngo umunsi hazoza ubutungane abo bantu bose azobashikana imbere y'ubutungane kuri mwebwe none bajya bana bishwe bagasangwa muhira kumutakura n'abasanze kumusaga bakabanigagura le 11 12 bishwe na Sende David bishwe na Sende Decembre bishwe na Sende David ariyo turiko turagwanya niko muyigwanya gute uvuze ngo mvuge plan vuga plan yawe vuga plan yawe nawe turiko tuyigwanya gute irikigwanywa hariho abariko bagwana de façon diplomatique murabatuka hariho abariko bagwanya baciye muri société civile murabatuka hariho abariko barayigwanya au niveau politique murabatuka hariho abariko bayigwanya n'umuheto murabatuka mana yanje ndasaba ijambo none mwebwe muriko muyigwanya gute n'ijambo gutuka je numva mengo ni exagération kuko gutuka no kuvuga turakagirane umusanzu muravuze ati je ne suis pas d'accord par cette méthode iyo muriko murarementanya jewe madame Beatrice unyita umviriza jewe umve yego reka ndahejeje reka nk'iminota 2 ndagusavye kuko udufashe gutahura ngira ngo nitwe tudatahura murashaka kutubarira ikintu
ubundi muba mugomba gushikako kuko twebwe uko tubibona nk'ababumviriza twumiwe kuko nico gituma n'ino space iriko iraba kuva kuwa mbere gushika kuwa Mungu mwaratondetse kuva kuwa mbere gushika kuwa nyuma uwo wese agwanya CNDD-FDD muramucafuza muramubeshera muramwambika ibara kurya wese ko aravuga ati ntimugiraho mufatwa dusigurire madame Beatrice c'est quoi votre plan mufitiye ziriya mpunzi 300,000 bari mu nkambi y'impunzi c'est quoi le plan mufitiye baje barundi 1,11 bari mu Burundi c'est quoi le plan MSD unyita umviriza jewe unyita umunywaro mogi nkuko jewe twoba twarabisangiye jewe wigeze umbona ndiko ndanyura umugi none wigeze wewe madame Beatrice wewe wigeze no jewe wigeze umbona wewe wigeze umbona ndiko ndanyura umugi uhaje rero gutukana personnel abantu bari none wewe no madame Beatrice wewe uricara mukaguma musubiramo maybe niyo MSD nayo ushaka kuba warabyumvise kora ikirunani ko cyane gose usavyemeye jewe je nabibonye kandi ntagihinduka kuko ukuri nari kubandanya ngo ndakubwira ngo vuga nagukoroye byari kunana kuvuga nikoro kagenda uko wabikoze ni ubizi honorable kandi nturambwira na konte utware yariyo nzoze kukuramutsa ariko uzosanga mu ntwaro urimo yego justement ni urambarira nduze ukunze gusaba ijambo ndagusanga utabantugira ikibazo très bien reka rero nzohaze kuko nanje urumva ndashobora kuhashika amahoro kandi urumva twubahane imbere yawe n'imbere yanjye twese turabana b'Imana sivyo hanyuma jewe nifuza yuko umuntu abavuga ukuri kuko ukuri niko gukizerega kuko tutavuze ukuri umwe akavuga ukuri tuvuga umuntu avuga ukuri vuga aho yavuye ibyo sike n'uwundi wewe honorable uriko uragofera ibintu umuntu yakubwiye ko byamubabaje yabyanditse ryari je navyo nari bwasome n'ivyo yaba byaramubabaje uti nawe uramwita umututsi ego turamwita umututsikazi nawe aba barehama wese wamubona cyo umwenda mubaze munje none muri tribunal reka mvuge bacanzanye je ndi muri tribunal cyangwa ni intimidation yigishije abatutsi mwibuke iyo ideology ya manura nta kundi uri bugire twe turabakera turazi twinjira n'ingene dusohoka nagira rero donc nambwire ubutumwa umuntu yitwa Nibigira mbega yindi yitwa ngwiki ndamuzi jewe cyakubira ingene wowe uri umuntu w'incabwenge twemera cyane umugore wiwe ewe Beatrice ijambo ni iryawe urakoze n'ukuri mahoro neza amahoro ntusure kungorora kuko unyimye ijambo nanjye ndabikunda oya n'ukuri oya reka nuvuga ukuri kandi murakuze n'ukuri sinagukoroye wikoroye iyo wavuze ahubwo uraza mbega ko none yari wanregistrement ya nakubwiye ngo nabandanije ndanakubwira nti mikro iruguruye ushaka kuvuga abandanye uvuge jewe n'ukuri nabonye ko wankoroye kandi utabyemeye uzoba ucumiye kabiri Denise ari ngaha naza avuge ko n'ukuri sinagukoroye nagiye mbona bikupe wari ucavuye mbere nkano kubera umuntu wenyine nakoreye muri space n'umuntu yitwa Rumata ko yamvugiyemo ndamubwira arindire kuvuga ari kumavugira nta wundi muntu nigeze nkorora urumva ni hagati yawe n'Imana yawe kwibaza yuko cyane gose usavyemeye jewe je nabibonye kandi ntagihinduka kuko ukuri nari kubandanya ngo ndakubwira ngo vuga nagukoroye byari kunana kuvuga nikoro kagenda
uko wabikoze ni wowe ubizi honorable kandi nturambwira na konte utware iyo ariyo nzozi kukuramutsa. hari igihe uzosanga mu bo ntwara urimo. Yego justement niba urambarira nduze ukunze gusaba ijambo. Nzogusanga utaba ntugire ikibazo. Très bien, reka rero nzohaze kuko nanje urumva ndashobora kuhashika. Amahoro kandi urumva twubahane imbere yawe n'imbere yanjye twese turabana b'Imana sivyo. Hanyuma jewe nifuza yuko umuntu abavuga ukuri kuko ukuri niko gukize rega. Kuko tutavuze ukuri umwe akavuga ukuri tuvuga umuntu avuga ukuri yabonye yabayemwo kandi akakuvuga kugira ngo ibintu bigende neza ntabakuvuga kugira ngo ababaze abandi sivyo. Jewe ntandete moyanyaje simba ngomba kubabaza abantu mbavuga ibyo nabonye kandi nemera kandi nkabivuga kugira ngo hazobone ko inyishu kandi ibyo ntawo bigora n'ukuri sivyo. Rero ntawo bigora je ntavyo noguhora. Urumva rero honorable Wilson mu gihe je mvuze nti nabonye ibi byambaye kuko nabibubaye huku mba nifuza yuko ngira nti daboro babimenye ubwe ntibisubire kuba kandi n'ubundi byaba byarashikiye yihangane kuko turacariho kameme turacariho kandi turacatwenga yego turababara mugabo turacabaye n'ubwira ndamubare nti wihangane wiyubake kandi aho ushoboye kubigwaniriza aho tuzobigwanye ntibizosikiye n'uwundi twiyibuke twiyubaka mugane w'abanyarwanda. Hanyuma sivyo Wilson honorable we nibyo tukushika turumvikana ego tugende twumvikana buko gake étape par étape. Hanyuma wazanye sujet uti efe ziri kunama sidumu jako situse nyamubi yanyengetereye mu gwaro kamwe ntaranzi ko navuga ngo ndazi kirundi cyinshi none cyanjaye yanyengetereye mu gwaro. Rero icyo nashaka kuvuga ahangarutse hanyuma Senyamubi wakibajije Senyamubi ni Senyamwiza ariko kuko hari umwami yatwaye Burundi yitwa Senyamwiza adahuriye n'uriya niyo mpamvu nanditse Senyamubi. None ntiwari gushobora kurekeza hajya Senyamwiza? Reka none wowe ko Senyamwiza afite icyo yamariye igihugu. None wowe kuri honorable Wilson ukaba utwara konte uvuze ngo utwara konte yawe Ottawa kandi n'ahantu ushobora gushika amasaha 2:30. Uwo vyemeza yuko uri depite? Yego. Okay, ukaba uri depite rero nukuvuga ko abantu bagutoye bagushimye kuri umunyakuri sivyo none? Uri umunyakuri rero je nibaza ko hari n'irukuri kandi nkavuga nti nibaza yuko ushima yuko umuntu agira icyo bita droit d'expression kabubizi aronka ijambo atarimwe by'agahotoro. Droit d'expression iratandukanye no gusema la haine et le racisme n'ama ideologie ashobora gukangurira abantu kugirira n'abandi. Ego none ubaza ko nk'ubu je ndiko ndatanga temoya kivi nabonye mba ndiko ndasema la racisme la haine. Nakubwiye nti gushika ivyo uriko uravuga turumvikana. Très bien rero nawe gufata umuntu ukamwita izina ngo uri umuhutukazi ngo uri igiki aho baba bamaze kurenga. Donc rero wowe ku bwawe ijambo umuhutukazi bajya bagiye Arusha bakavuga ati bahutu muzoronka 60% abahututsi 40% abavuze yuko abahutu kambari senkani bandire ko mpede frade ushishura abavuze yuko abahutu 50% n'abatutsi 50% akavuga abahutu n'abatutsi nukuvuga yuko abavuze ko ari imbwa n'ingurube abavuze ko ari ubwoko ko abahutu n'abatutsi. Beatrice ari uwo muntu avyivugiye ati je ndi umututsi canke ndi umuhutukazi canke ndi umuhutu canke ndi umututsikazi that's fine. Kuko we ari wavyivugiye ni rero muri kwita ashaka ariko wowe kubimwita jewe rero ndakubwira ntuwamuvyaye jewe rero urakoze jewe ndafite identité yiwanje umuntu ayimbariye numva ndi fier numva nezerewe mvuga ati madame Beatrice nimbona nkangororoka kuko ndi fier sijako banyita monsieur kandi ndirabura waje umuntu ga Beatrice wavuze ko madame je ndiko banyita madame Beatrice nimbona madame Beatrice nimbona haje umuntu wavuze ko uri umututsikazi
hagira umuntu agaca akubwira ati Madame Beatrice nimbona umutwakazi jewe ntari umutwakazi aba yihenda namara nturihenze sindi umutwakazi mbwa simba ngo arantutse mvuga nti urihenze je ndi mututsikazi sindi umutwakazi kuko je nara aho ni kuri wewe uri na fiere y'ibyo jewe na fiere icondi yes kandi ngeneye ku muntu nawe akibonamwe ibyo bintu by'ubutu n'ubututsi n'ubutu uwo muntu aca yishura ati Madame Beatrice nimbona jewe ntunyita umutukazi kubera sindabikunda kandi sindabigomba abambariye ati ntabyo agomba cyangwa ndamureka kandi uco mwitangwa n'umufrodere disantite mu gihe bikoresheje pour faire du mal winja wisanze umuntu avuze ati jewe singomba ko munyita umutu cyangwa umutuzikazi arashobora kuvuga iyo shwa yiwe mugabo agoma ari icari sivyo kandi avuze ati jewe ndi umuhutu kandi ari umututsi ou vice versa kavuga ati ndi umututsi ari umuhutu ahantu nanakubwiriye ni kuri commentaire wakoze kuri ya mama none mbega nikoze ryari hari habaye ngo ni umutukazi washatse kumvikanisha yuko ibyo ariko aravuga byose ni nonsense kubera ko ari umutukazi iyo ni yewe ukeye parce que iyo ni yewe ukeye none mvuze ni umutukazi mba mvuze ngo rega iyo ugarukira ati ni umutukazi gusa byari kubasa ndabisome ndabibandanye ndabivuga nimba yarabeshe naho nyene nimba yarabeshe wi avuze ikintu numva kitari ciza avuga ati ni nkuko bavuga ati none jewe yavuga ati wa mututsikazi we wabeshe noshambabara wa mututsikazi we urabeshe eske noshambabara ndavuga no ya yereka ndaguhe explication wewe rega ivyo ntibikubabaza kuko urumva wewe kubera iki bitambabaza bikubabaze gute kandi wumva wewe ahubwo bikuryohera donc jewe we barabazwa nuko ari umutukazi je simbabaza ko ndi mututsikazi kubera iki nukubera ko we ivyo bintu by'ubutu n'ubututsi atakivyibonamwe ibonamwe nk'umunyarwanda none jewe ntamuzi je menya bari mu mutwe wewe none wumva utamuzi umenya gute ko ari umutukazi none yavuze ibintu byerekeye kote y'abahutukazi none bihindura iki wowe bikubabaje okay naze basi abivuge ngaha mbwire aho yumva namubabaje kandi ndamusaba ikigonge ni kubera uvuze ngo mu kubera ko tuvuga mu ndakubasha nako honorable urakoze kadutwenge urakoze ndakubasha ego iyo bintu uvuga ngo mu nibyo bindi bya aba nibyo bindi byo kuvuga ngo muri abanyamisiri baje kutwica ba muri abanyamisiri uvuga ngo mu basi ko je nari ndakubasha reka ndagutitwaye uri umugamba kaji wewe honorable uriko uragofera ibintu umuntu yakubwiye ko byamubabaje yabyanditse ryari je ntabyo nari bwasome n'ivyaba byamubabaje uti nawe uramwita umututsi ego turamwita umututsikazi nawe ababare hamwe wese wamubona cyo umwenda mubaze munje nanje muri tribunal reka mvuge bacanzanye je ndi muri tribunal cyangwa ni intimidation muje muri tribunal uri kubera ariyo kubera iyo mbari uti zandi cyiyumviro cyawe wowe uje kumva diciyumviro canje rega ushaka mvuga ibyo usha mbaza uti Beatrice Madame Beatrice uduganywe niki ndagishikana Madame Beatrice uduganywe niki très bien jewe ikinduganye sindi muri interrogatoire bwa mbere bwo sindi muri sentare sivyo hanyuma icya kabiri sibya kupaparora umuntu uko iyo muri ko murayaga mushaka kuduha kwijambo gasa mwahujije mugabo kuvuga ngo numa sivyiza cya gatatu je kinzanye aba bantu mwavuze uwo mwanya mumaze amasaha muvuga abantu byari gushaka kuvuga muri ko muravuga ibintu byubaka kurusha kuko expression yabo barayifise ni droit d'expression yabo Imana yabahaye bavuga ibiri ku mutima wabo bavuga ati turwanye genocide yakorewe abatutsi bakabivuga kabisubiramo none mwebwe bibabuza iki kuvuga ibyanyu canke iyo umuntu ariko arumvira televiziyo ashira kuri chaîne agomba ababumviriza nuko babona ariko baravuga ibintu biberekeye ko mwavuze ngo bahongabanije urwaruka ni rwaruka uruhe est-ce que murafite vyemezo canke ni intimidation ni diffamation ko rwaruka rwononeka y'uruhe rwaruka rero ko atari vyo ariko mwebwe murashobora gufata mugatelefona mugafata amaspace
mugahamagara ba Minani bavuze ngo nivona ugutwi, mugahamagara bagwasa bisha abantu b'abanyamurenge, bisha plutôt abana b'abanyamurenge, bisha abantu muri December hajya imayuyu bagakura nk'abatutsi bakabica, harimo n'abanyamurenge 5 bakabaha amaspace, mukabumviriza, mugakorana na Sinduhije, kandi ubona yarishishije abanyamurenge bariko barabisemerera ati baratwishe ntimuvyumve, mugabo mugashaka kuguma mwensista ko murakora igihugu cy'u Burundi. C'est pas bon, faut vraiment ko bashinga naye, kuko tuzoronka amahoro hariho abantu baguma badurumbanya. Il faut kugira ukuti novuga gute mbere nshavura ubuntu, kuvuga ati ntihagire umuntu n'umwe yicwa, nta muntu n'umwe akwiye kwicwa. Yakoze ikosa muramujana muri sentare mukaburana, hama mukumvikana. No gufata ngo ntaco ngo turiko ngo by'abanyamurenge ngo barabesha, ariko bariko barasemerera abanyamurenge bavuga ati Sinduhije muri Tabara yatwiciye abantu, ariko mwe mugaguma mwanka kuvyemera. Twe tukavuga ati Sinduhije natwe nta represent abarundi bose, ni ku giti ciwe n'abamukurikira. Urumva ati hariho n'abamukurikiye babihevye kuko babonye ko ariko amakora amakosa, utwari kwagira iyindi recruitment y'uko usura kwica kandi twe abarundi si twese turi kumwe na Sinduhije, sibyo cyo bigo baravuga ati kandi turasabye yuko areka guhamagara rwaruka ngo asubire kugwicisha muri Est du Congo. Sicyo tuba turavuga. None hari ikintu kibi mwe mumba twavuze, je ndavuze antuka mukimba legende gisokora. Urumva nabo babo ndagifise ndakikubaza. Ego vraiment ndagifise ndakikubaza. Urashaka kunsigurira Madame Beatrice ingana afise imyaka 15 muri 98 nari mu ntera hamwe. Okay, ndakubwira ngene genda kubwire wese ndakuzi personnellement ico je bambariye, kandi je ndacemera kuko bambariye bati ujya mu jeune yagiyeyo akire mu ntera hamwe muri bariya byo mu Oya muri Paripe Hutu, nari muri Paripe Hutu FNL muri 98. Rero nari mfise imyaka 15, niyo information ndabahaye. Murashobora gusigurira abantu mu bushinga ntaye kandi ingene jewe mwebwe wewe Madame Beatrice oui ushobora kumbarira jewe Pamela Kazekare ngo jewe muri 98 nari muri FNL Paripe Hutu. Mubasigurira abantu nga iyo information muvugaho yavuye nikiyimotiva n'igituma muba muyivuze muzoba mukoze. Urakoze. Jewe hano nayumvise nabivuze ngaho nyene kuri space bavuga yuko wagiye muri mengo wagiye muri MSD igitangura, hanyuma kandi baravuga ko Sinduhije Alexis yari muri Centre Kamenge yari yakorana na FDD ariyo Paripe Hutu. MSD rero ikaba ari prolongement y'iyo mihari nyene genocidaire. Nico gihe gato Madame Beatrice ego ivyo bintu muvuze ndabasavye mu bisubiremwo kandi kubera yuko ibintu muvuze jewe nubwo noba narindi muri MSD siko MSD yatanguye yabaye inauguré officiellement, lancement officiel yari le 27 juillet 2008. Wewe wavuze ko jewe muri 98, nukuvuga ko 10 ans avant. 15 ans. Ufatanya gute MSD na FNL ubisigure tubitahure. Hanyuma ivyo byuko Sinduhije ngo Centre Jeune Kamenge mugende murabe ryari yatanguye. Muce murabe imyaka ya Sinduhije siko? Muce muraba ico gihe Centre Jeune Kamenge yatangura yari afise imyaka ingahe yarayijamwo yarangana gute yakora he, kubera yuko Madame Beatrice ntimushobora kwitwaza ngo numvise ngo nsubiramo gutyo oye. Nibaza ko umuntu akuze kandi ashobora kwiyumvira. Jesi ushobora kuvuga ngo ndaje ndakwandika ibara ngo mvuge ngo Madame Beatrice ni Maraya motive ngo navyumvise muri space kanaka. Ngo no fresh yuko ncanza nkabivuga gutyo ngo bica bimpa uruhusha gukuza
ngo ce mvuga ngo numvise madame Beatrice avuze ngo ce mvuga ngo ni maraya oya nuko nyene biteza kugenda ndakubaza naje ko twishure nawe ushobora kuvuga ngo hari umuntu numvise avuga ngo madame Beatrice ni maraya ngo mfashe ijambo ngo ce biza kuvuga ngo madame Beatrice ni maraya ngo navyumvise ahantu kubera yuko ugemuye igitutsi bavuga gute ngo ugemuye igitutsi none ngo yego bandanye ni wowe ubutukanye ntuwitwaza abandi wowe uvuge ku izina ryawe none utabesha ukavuga ukuri imbere y'Imana MSD none ko ifise la même idéologie nk'izo nyene nuko zigenda zihindura amazina urumva ubwa mbere zari za ubu zirasubira zirahindura amazina none MSD ariyo rero dutabara ifatanye ntariye ubona na ntuzeye na niyo mihari cyane ntabyubona reka tuje kuri iyo tabara basi reka tuje kuri iyo tabara navyo mu muri ko murabera madame Beatrice inzu iri kirasha amajisi umunota umwe ndabamyutinga kugira mvuge kuko ni muri ko muranyumva Pamela na Beatrice akabaza imbere yuko Beatrice Pamela asubiza Beatrice madame Beatrice murambabarira mwoba mwarigeze muba muri MSD mwoba mwarigeze musoma ibitabo vya MSD mwoba mwarigeze mugira abagenzi bari muri MSD bakababwira like MSD nibiki kuko ndumva nimba ushobora kuza ngaho ukavuga ibintu bakubwiye ku muntu ugaca uvyuka ukavyemeza ijana kwijana ukavuga ati ya je naravyumvise ngaha kandi ndaza ndabisubiramwo maybe niyo MSD nayo ushobora kuba waravyumvise abantu bakakubwira ati MSD bimeze uku nuku ugaca uja n'agati ifise akarangamutima ka paripe hutu FNL rero nashaka kukubaza ikibazo warigeze ugira amatohoza kuri MSD uramenya ati MSD bameze uku bakora ibi bimeze uku nka je no musi sinoza kukubwira vya MSD ko nta na rimwe nigeze nja kugira ayo matohoza canke nigeze nta usivye muri quartier nabona abana abagenzi banje abajene bagenda mu ma MSD cagiye avant manifestation mu ma 2013 nta kindi nzi ariko nk'ubu mbajije iprona sha no kubwira kubera ko je nakuze mbona papa yambara ibintu by'abaporona bagenda mu ma mitingi habaye amatora ibiki muri 2005 nubwo nari mutoye narababona bagenda mu bintu by'imyiyamamazo ya iprona aho ndashobora kukubwira bikeye kuko n'indirimbo za iprona naragenda kuzumviriza n'udutabo twabo tumwe naradusoma aho ndashobora kuvuga utuntu dukeye ariko nawe nivyo wabwiwe canke wowe nawe warabayeyo hama uragaye ibi vyaho uzoba ukoze imbere yuko Pamela aca gusubiza mikro iruguruye urakoze honorable Wilson no utaranyereka konto twara numva jewe ndakubarira MSD yaje mu ngo za 2010 ndabyibuka neza ndashobora kwihenda amatariki yaje ntuzenye wayitwara Sindwije Alex je ntawenzi personnellement nk'umuntu naramugeze kumubona kanya gatoyi mugabo en profondeur ntawenzi urumva kandi abatari bake barayigiyemwo kuko babonye ko iprona yagiyemwo yamaze kujamwo amacakubiri plutôt abantu binyegeza baba fraude mbeme bari baba paripe bari bifata amakaskete ya rouge blanc mugabo réellement ari abantu bababesha babamenja bababisha sivyo abatari bake baragiye muri MSD je rero naragiye mu nama za MSD naragiye mu nama imwe d'abord iyo qui m'a marqué le plus donc ntumarize ko ndabifitsemwo ndashaka kubwira ko naco bingira naragiyemwo baraje baza Montréal sivyo hanyuma bayigirira muri ville Montréal baca baza ndatumira umugende tubana yitwa Jeanne sinze mbabare nimba ndamuvuza izina mugabo ambara ati jewe sinza kuza muri iyo nama kuko harimo Afrodebu Afrodebu baminani banyangoma bose bari ngo barafazokorana na MSD nivyo tereka basi ndijanye hamara bwa ati jewe vraiment mama bamuciye intoki zibiri basigara zitatu zo haruguru bavuga ngo n'umuporona none ngo bamuca intoki bamwica baramwica na papa bose barabica sivyo urumva ati iyo ni Frodebu ati kandi Minani yatanze itegeko ati kandi bavuga ko bakorana na MSD mugabo ndavuga nti
mbega basha nsibe canke ngende ndagenda muri iyo nama nta kwanka ikintu utacumvirije ko badutumiye abarundi bose bashaka bagende donc ndagenda hanyuma rero baravuga umwanya ngene nyene ari ibintu by'iterambere imigambi myiza ya MSD sivyo mugabo baca bavuga ko bagiye gukorana na ntuzeye n'abandi kugira bakora ikirunani senaredi biki haza 2017 ou 17 en tout cas birashuha jera mugabo ndabaza nti none ko uje kuzana amahoro n'iterambere mouvement pour la solidarité développement kubera iki none ugiye gufatanya abatuzi ko bakoze nyabwoko muri 93 hanyuma umwaranyishura yitwa Nyamoya arambwira ati twebwe dushima yuko twatangura tugakorera hamwe kugira ngo dukureho iyi ntwaro y'abadede igifukamye mu nda ati ni etape duteza gucako kati niko bitiza kugenda hari muri sale hama agenda n'umanyenda sinkunda no kuvuga en public d'abord mugabo ndavuga nti eka rero basiko ariko babibona bo mugabo numva senyuzwe ndagenda mbonana n'uwundi mudamu yitwa Aline Ndenzako ngira nimba ari muri Suisse aravyumva mbega none ko MSD ngo yarizanye changement izanye amahoro développement solidarité développement numva ijambo ngo MSD mouvement pour la solidarité développement acamba ati twebwe ati dushaka kwenda gufatanya n'abajya ati barazi ubwenge ati bajya baminane ati minane n'umuntu w'ubwenge bwishe ati ni vyiza gukorana tubanze dukora ijya ntwara tubindi navyo tubigaruka ko mu nyuma je ntaho ko rero ntari convaincu mbona yuko iyo MSD igakorana n'abo ba Frodebu hari icyo bapfana niho rero natanga kugira amakenga urumva je m'explique niko byagenze rero bari kumwe na Frodebu nukuvuga ko bari kumwe na Parepehutu ko Parepehutu yavuye muri Frodebu urabizi Frodebu yavuye muri Parepehutu yavuye muri Parepehutu donc c'est une chaîne urumva rero niho mvuga nti ibi bintu birateye amakenga kandi n'ubu niyo Retabara ifatanye na MSD ababizi barabizi ko hariho ibintu byo kwica abatutsi birimwo kandi byabaye donc ababizi barabigiyemo abatabizi nabo baguma bahendwa bakazoguza basanga habaye iki bagiye kwicwa batabizi ndaramukije none Beatrice madame Beatrice ikiriya gihe habaye inani kumenga n'imigambwe yose ganshuti yanje yagiye muri izo nani none basi wewe uno musi urafise umugambwe wundi ubona basi twebwe twovuga tuti dushigikira uyu mugambwe kuko je numva tava dusanga byose nta na kimwe dava turonka urafise basi utubwira uti twebwe hariho umugambwe jewe Beatrice hari umugambwe mbona uyu utari kumwe n'abantu bakoze genocide abagenocidere ushobora kuja inyuma canke hariho umugwi runaka dushobora gushira amaboko hamwe tukabogora igihugu urambaye puissance canke ubwo bushobozi ni ikibazo kininiya jewe ca mbere coco uko mbona twabanza tukamenya yuko le droit à la vie d'abord c'est le droit principal fondamental sivyo donc abantu bafite amaraso ku ntoke bo ntibakwiye gutwara igihugu murabizi kandi nawe urabizi ndibaza hanyuma icyo turacumvikanako tanke tutaracumvikana ko hacari ingorane ni ukuvuga ko hakiriho ikibazo nyamukuru cerekeye le sens même de la sinzi ko nayita politique urabona inzu itagira fondation sivyo none ni ukuvuga ko la fondation iraba wumvikana n'umuntu afise ubutegetsi uno munsi uwatabwo fise hawo muzokumvikana gute